Jadi, meunurot ayah na lôn pertanyaan saboh, nyang sering, kon sering, si na pernah terjadi di gampông-gampông, yaitu pembagian zakat fitrah. Jadi, kebiasaan jih di gampông bri zakat fitrah jih keu lhèe boh sinef. Biasa jih. Itu fakir, miskin, dan juga amel. Dalam hal nyan ayah kan lôn tanyong, meunyoe lhèe boh sinef, jadi geubagi ju lhèe boh tumpôk. Kemudian, tumpôk nyang phôn, yaitu fakir na 50 droe, kemudian miskin na 70 droe. Sedangkan amel limong droe. Jadi, tumpôk nyang saboh nyan keu amel, ka le that nyan. Peu kheueh jeuet dalam huköm, peuna huköm, jeuet geucok siteungoh lé peumimpin gampông untuk geujok keu fakir atau miskin nyang leubeh le membutuhkan. Sabab meuseu geucok lé amel, saboh tumpôk nyan geubagi lima, geumungken meurumpok limong-limong boh sak geusapo meunan kira-kira. Tapi di fakir dan miskin cuma meurumpok limong aré sapo. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masalah meurumoh tangga ngon ureueng inong. Miseue jih geutanyoe na peurumoh dua boh. Jadi, itanyong lé ureueng, nyang neuba baroesa nyan soe po ureueng inong? Hana itusoe rupanya peurumoh geutanyoe. Tanyoe pih ureueng nyan, aturi-turi pih hana gèt that meukeunong. Soe nyang neuba nyan teungku baroesa? Tameusulet ngon awaknyan nyoe. Rancana tanyoe alah pih ka itanyong. Rancana lôn neuk cre ka itanyong. Beumeusi jih keu cre. Tajaweueb nyoe, "Oh, nyan kon peurumoh lôn." Nyang saboh teuk tanyong, "Baroesa rot na aneuk lakèe si pulan jih." Aneuk si pulan nyan na lakèe, na jadèh neumeukawen. Padahai ka lheueh jadèh uroe nyan, ka lheueh na aneuk miet. Lam sulet cit nyan. Hana neumeukawen. Terima kasih, Ayah. Ka jeuet dua boh lé pertanyaan. Nyang pertama, masalah zakeuet fitrah, Ayah, geubagi sama antara amel, fakir dan miskin. Persoalan amel, pertimbangan jih kon persoalan leubeh le dari sinef laén atau leubeh niet, kon nyan pertimbangan jih. Pertimbangan amel adalah upah. Upah sesuai dengan kos pasaran. Meunyoe brat keureuja, meuhai ongkoh. Meunyoe ubeuet keureuja, ubeuet ongkoh. Jadi, ijih sesuai ngon ongkoh. Gaji keureuja, upah. Maka meunyoe layak sesuai deungon hék keureuja, adak le hana masalah. Meunyoe hana sesuai ngon keureuja, adak beuniet pih masalah. Pokok jih beusesuai, bék leubeh dari ongkoh keureuja pasaran, juga bék kureueng, nyan ukoran jih. Kon ukoran deb na keu soe laén. Ha, kadang inoe gobnyan meunoe, na geuacoe nyan, geuangkot ngon tapak ideh lam paya 5 kilometer. Ka nyo? 5 kilo geuangkot ngon geukok. Sinaléh padé, meusu, nyoe contoh. Sinaléh padé. Nyan lam sinaléh nyan padé upah geuh nyan. Kadang rab leubeh siteungoh naléh tu upah, bak lam paya deh. Ka keuh leubeh, nyang leubeh barô keu hak soe laén. Nyoe kon kadang kalon-kalon sagai geuh nyan, meunurot nyan. Meunurot nyan meusti jaga-jaga tukang catat-catat, tukang nyang laén na sapeue pih. Meunurot nyan harus sesuai. Moh kan? Ha, hinan peutimbangan jih, pokok jih beuseb, nyoe ukoh pasaran dek noe nyan beuseb jok. Bèk leubeh pih, nyoe leubeh ka meucok ata gob. Meunyoe kureueng ka icok gob hak nyan. Nah, meunan kira-kira. Inan rumusan jih. Nyang keudua, masalah peue ureueng teumanyong. Ha, jak teumanyong. Kon jak teumanyong bak teumanyong, hanjeuet tajaweueb jak tanyong. Ha. Hireuen teungoh geusöm idéh ka jak tanyong. Susah ka. Meugeumita cit cara jaweueb. Ha, geupeugah nyan kon peurumoh gobnyan. Kan? Ha. Jadi persoalan jih, meunyoe nyan meusulet, meunyoe nyan meusulet, dan kon geukasat untuk cre, geukasat untuk cre, nyan hana jatoh taleuek. Teutapi beugi ureuëng laén nyang ka lheueh geuaku nyan peurumoh gobnyan, nyan payah geutham hal-hal nyang hanjeuet teujadi antara dua, antara ureuëng nyang kon suami istri. Beugi gobnyan droe geuhaleue, tapi beugi ureuëng laén, na keumungkaran nyan wajéb dicegah. Ha, meuseu ijak gob, gobnyan meusapat-sapat jak tham, nyan jeuet. Pakon, gobnyan ka lheueh peugah nyang kon peurumoh, pubum sapat-sapat inan. Jadi ureuëng laén jak tham, mai gobnyan ngon Allah Taala. Haleue. Tapi ureuëng laén meuseupulom na huköm, na hakim, jeuet meunyoe cambuk, keunong cambuk gobnyan. Pakon kon peurumoh geuh? Peugah keudroe kon peurumoh. Tapi beugi gobnyan ngon Allah Taala halal. Kalau dia tidak niat itu untuk cerai. Ha, meunan cit ngon soe laén. Ha. Keucuali ureuëng laén ka geuteupeue sit geumeusulet, geuteupeue ka lheueh meunikah meusulet, nyan hanjeuet jak tham, sit geuteupeue, teupeue sit sulet nyan. Ka geuteupeue sulet, nyoe ureuëng hana teupeue sulet geuakui jujur, nyan, peue nyang hareuem geulakukan, antara nyang bukan suami istri, nyan wajéb cegah. Nah. Baik, terima kasih, Ayah. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah, pendengar radio Yadara di rumah yang kami muliakan. Nyoe na pertanyaan saboh, Ayah, yang di komentar Facebook. Ayah, meunyoe tanyoe tacok jalan umum bacut, sementara jalan nyan hana dipakek lé, peue jeuet, Ayah? Tacok jalan umum. Peuluwah lampôh tu. Oh. Jalan yang ka diperuntuk untuk umum menjadi milik umum, tidak boleh dikuasai untuk pribadi. Kecuali ka izin bukon waliul amri, cok keubijakan lé ureuëng nyang na keuwenangan untuk geuizinkan ata nyan. Teutapi tanpa peuizinan nyan hanjeuet tapakè, ata umum nyang mengganggu kepentingan umum. Mengganggu. Pulom jalan nyang ipakè. Nyan hanjeuet meukaleueng-kaleueng gob, nyan hanjeuet peuseumpit jalan gara-gara geutanyoe. Nyan dosa teuh. Meularat ureuëng laén gara-gara geutanyoe. Baik, terima kasih.